Awor ku e ley i enmienda ku ta huntu ku awor aprobá e siman aki, ta kanando su proseso di aprobashon. No aprobashon, el a wòrdu aprobá dor di parlamento, pero ban bisa e proseso legítimo, no? E ta kana awor aki. I na momento ku esaki ta kla, e mester wòrdu ehekutá inmediatamente. Dus e ta inakseptabel si esaki wòrdu wantá pa kualke rason, blokeá òf so. Mi ta duna tur espasio, pasó legítimamente esaki a mayoria di parlamento, tin su proseso pa kana i nos ta monitoriá esei i no lo aseptá interferensia di un forma òf otro. Ta kana segun lei, e proseso ku tin kana pa legítimamente yega na wòrdu firmá dor di gobernador, firmá dor di gobièrnu, pa wòrdu ehekutá. I e ruimte ei mi ta duna, pasobra mi sa ku e mester di ruimte ei. Te awor aki, ami pone bon kla, tur kos ku m'a para p'e, ta loke m'a bin ta para p'e pa aña kaba. Ora m'a para kontra di Rijkswet, ta algu ku m'a hasi último 20 aña den polítika. Nada diferente. Último kampaña, nos komo partido, kampaña kontra di Rijkswet, ami keda para, pasobra mi ta kere den esei. Mi lo para p'e mañan tambe. Ku mi no ta kere ku por bin ku un Rijkswet ku mi por entregá asina kambio ku outonomia sin bai bèk na pueblo. Mi ta para p'esei firme. I mi no lo kambia esei. Fin di dia ta pueblo tin ku papia, ora bo ta papia di hasi kambio na outonomia. E LNT tambe m'a para pa aña kaba, for di momento ku esaki a wòrdu introdusí, ku mi no ta sostené e manera ku a wòrdu introdusí, kaminda pa bo direktornan lokal. Tin kompanianan ku tin un revenue, omzet muchu mas grandi, por ehèmpel, ku un aeropuerto. Si bo ta duna een uitzondering, anto pa un WEB, Elmar enzovoort, bo si tar bo no ta duna. I m'a keda para den posishon, anto mi hasi nada diferente. Partido AVP tabata para posishon i awe mi ta para p'esei ainda. Esaki ta kontra di tur otro partinan. Nos a bisa ku e proseso di ban bisa hiba un polítiko dilanti korte, mester ta un proseso limpi. No por tin motivashon polítiko, no tin por tin influensia, persekushon polítiko, no por tin arbitrahe den esei. Anto, ku arbitrariamente por tuma un desishon pa persiguí un i no persiguí otro, na muri papia. E un proseso limpi. Pero e intenshon ta, e Pero, intenshon ta si pa bira independiente. Si, no. M'a para p'esei, mi ta para tras di esei. Di kon hende lo kere, esei mi no sa. Ami no a kambia. Si di otro no a kambia, e partido no a kambia, si di otro, ami semper konsistentemente mi ta parando awe pa loke nos a para pa aña kaba. Dus no tin un rason pa bisa ku ami lo ta bai tuma un posishon pa bira independiente. Esei no ta e kaso.